Dzień dobry drodzy Państwo. Ja właśnie wychodzę, pogoda nie jest za ciekawa, ale zabieram was ze sobą. Na pewno kiedy byliście dziećmi, mieliście jakieś fajne swoje zabawy na podwórku. Jedni na przykład, nie wiem, grali w piłkę, w bambindurona, skakali w gumę, skakali w klasy, robili na klopsztandze, czyli na trzepaku jakieś tam pokazowe triki. Grało się w szukanie, grało się w jakieś podchody, bawiliśmy się we wojnę. Dostałeś? Nie chcę stać. Problem mężczyzn w pewnym wieku. W moim jeszcze nie. I ja się też w to wszystko bawiłem oczywiście, ale znaleźliśmy też sobie inną zabawę. Moje miasto Bytom, jak jedno z licznych miast na Górnym Śląsku, był bardzo gęsto zabudowany bunkrami i schronami przeciwlotniczymi. Takie schrony były tutaj budowane często w latach 30., kiedy już Niemcy wiedzieli, co się będzie szykowało za parę lat. I tutaj jeden z tych schronów był niedaleko ode mnie. I był oczywiście świetnym, kompletnie bezpiecznym miejscem do zabawy. Trochę pada, ale chodźcie, pokażę wam. No pogoda nie jest zbyt zachwycająca. No, z 18 lat temu to wyglądało trochę inaczej. Tutaj dokładnie jest wejście do tego schronu, które oczywiście zostało zasypane. Niestety, ciężko stwierdzić. Tutaj nawet widzę się zapadło trochę. I tutaj dokładnie w tym miejscu schodziło się na dół po schodkach i w lewo zaczynał prowadzić korytarz, który szedł aż do końca, do końca tego podwórka. Tam oczywiście w środku nie było żadnego światła. Pamiętam, że jak dochodziło się do tego momentu, to tutaj trzeba było pochylić głowę, bo po prostu na suficie tego schronu był kawałek tego murku. Można się było walnąć w głowę. Nie wiem, powiem wam, co tutaj akurat to był za obiekt w środku tego podwórka. W każdym razie pokażę wam teraz, gdzie jest wyjście. Już mi przemokły buty. Tutaj cały czas pod tym podwórkiem, to jest spory kawałek, widzicie? Z tamtego punktu, aż tam do końca, no to będzie, nie wiem, z 40, z 50 metrów. Wszędzie tutaj pod tym ciągną się tunele. A w ogóle jakby ktoś chciał zbierać kasztany, to jest dobry moment. Tutaj znajduje się identyczne wejście, jak w tamtym miejscu. Też to zostało zakopane. I ten tunel pod tym placem, on nie idzie w linii prostej, tylko on gdzieś ma jakieś zakrętasy, pomieszczenia, jakieś odnogi. Jeszcze kiedy to nie było zakopane i my chodziliśmy po tych tunelach, to już wtedy niektóre te odnogi, które gdzieś odchodziły w prawo albo w lewo, były zasypane i nie dało się do nich dostać. Oczywiście po jakimś czasie ten schron został zasypany, no bo powiem wam tak, kiedy byłem dzieckiem, wdepłem w kupę. Kiedy byłem dzieckiem 7-8-letnim, totalnie ani ja, ani moi koledzy nie czuliśmy strachu przed wejściem do podziemnego schronu bez grama światła, który mógł się zawalić, mógł nas ktoś napaść, zgwałcić, zamordować. Dopiero jak miałem kilkanaście lat, to tak naprawdę doszło do mnie, jakie dzieci są głupie, że w ogóle nie czują żadnego lęku. My robiliśmy takiego swojego rodzaju, na dzisiejsze można by to było powiedzieć, challenge. Robiliśmy takie wyzwania, że miał cały ten bunkier aż od początku do samego końca miał przejść bez kompletnie żadnego światła, czyli bez żadnej latarki, świeczki ani nic takiego. Oczywiście po 30 minutach wyszedł z płaczem i już nigdy tam nie wrócił. Myślę, że gdzieś mniej więcej w okolicach przed tym drzewem znajdowało się takie większe pomieszczenie. Tam w ogóle były jakieś świeczki popalone, leżały jakieś pentagramy, były po ścianach malowane. Czyli jest po prostu duża szansa, że w tym schronie i w wielu innych spędzali sobie czas jacyś narkomani i inne ciekawe osobistości. No nam oczywiście kompletnie nie przeszkadzało to tam wchodzić i świetnie się bawić, ale pamiętam jak dziś, że w tym bunkrze panowała taka ciemność. Na metr przed nami była czarna ściana. W jednym tylko miejscu gdzieś na tym placu, gdzie wpadała w słoneczny dzień taka mała stróżka światła. Powiem wam, że jak tu wróciłem, to sobie tylko uświadomiłem kolejny raz, jakie to było w ogóle niebezpieczne chodzenie po tym. Ale wiecie, wtedy to na moim placu tylko jeden kolega miał podłączenie do stałego internetu, także jakoś trzeba było spędzać ten czas. Obstawiam, że nie jeden i nie jedna z was za dziecka miało równie bezpieczne zabawy. Także oczywiście zachęcam do podzielenia się w komentarzach, co wy tam robiliście równie bezpiecznego. Ja się stąd zmywam, bo widzę, że tutaj często mają miejsce jakieś konsumpcje. Czymcie się. Do zobaczenia. Prysk.